yılı sentâbrniñ 24-ünde Qırım Cumhuriyetiniñ devlet tuğrası ve bayrağınıñ künü qayd etile. Tamam bu künü, 1992 senesi, Qırım Cumhuriyetiniñ Yuqarı Şurası Qırımnıñ tuğrasını ve bayrağını tasdıqlağan edi. 2011 senesi Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ emirinen sentâbrniñ 24-i Qırım Cumhuriyetiniñ devlet tuğrası ve bayraq künü dep resmiy şekilde qayd etilmege başladı. В основу герба легли такие античные традиции. Грифон, вот в основу флага легли цвета, тогда традиционные, как и сегодня, для этой части Восточной Европы. Символика показала ну, свою такую историческую живучесть, я считаю. И, в общем, она привлекательна, и она выражает те идеи, которые и сегодня близки жителям Крыма. 1991 senesi tuğranıñ azırlanmasınen eki gruppa oğraşqan, eki yüzge yaqın proyektler teklif etilgen edi. Bu bayram künü Qırım sakinlerini birleştire. Tuğranı birlikte abadanlıq degen sözler yaraştıra. Bu şiar qırımlılarnıñ tabiat ve maqsatkârlıqnı aks etmekte. Biz çoq milletli Qırımda yaşaymız ve böyle dülber ve acayip bir köşede barışıqta yaşamaq ğayet müimdir. Keliñiz, biz de çette qalmayıp yarımadamıznıñ parlaq kelecegine er birimiz isse qoşayıq. Qırımnıñ kelecegi bizge bağlıdır.